Ei, kok ta sadi, nwng kok ta sadi. Ai, joto rokno hambai. Ani bumung Amindra Tripura. Jai hok, miya je Lakhirai Debbarma para dayo ekta BJP rokni ei tama hinkamung bono joining meeting, sei joining meeting o ang bo uddesho khaiya je ang thangno join roigano hini bektigoto supporter rok samanya. Jai hok, bul bhranti khaijagoi thangkha hinkhe Khombo Krishna saka tama Wakhirai para ekta meeting wngnai, o meeting hindi chwng supporter hijaboi BJP o tini yak tisa chinai. Jai hok, bul bhranti karone ang BJP no clearly kunu hamjagwi thangmani boya, chajagwi thangmani boya. Akhai Khombo Krishna Tripura jokhon chwng yak tisa chinai hini saka hinkhe ba yak tisa hingoi. Jai hok, join meeting dai thangnai ang joining roi jaka ang nije flag rok ma thikoi. Abo ang Bwtha. Ang I love you. Tabo Tipra Motha supporter se ang BJP no totally kuno hamjagwi maya ahin nongni bwskango jotono saka. Abo chwng thamon loge le abo chairman. Batpar, batpar. Tini o bung tini o. Obo le isor le. Khe ang kongtor phirte phir tina jamsi angno. Ta nini khalek ma hinsong to ari pho. Ang ba chini Motha, chini ha, chini shoktisali chwng bono chwng romchaknai. Dabi.